you, Holy Spirit of God. Siyabonga moya ngcwele, siyabonga Nkosi yasezulwini, siyabonga uNkulunkulu othembekileyo, siyabonga wena ophakemeyo uthaya asothoya aphaitha athosa iphahaya athoya atheleya asaya mumahaya aphaina athositha labahaya aphakasatha lamakhosa delabahaya aphasaya bayade Nkosi namandla bayade Nkosi ngcwele oya labakhosatha labakhosaya Yesu kwendaba phansi kwamafu ebukhosini ake nibheke sesili